So I'm probably crashing out this morning because I'm really mad. Ilento sibonayo. Yes, revelations is banesikhutshwa ngumkhwanazi, ne? And kusasesiqalelo ismos. Do you remember I told you the other day that the reason most of your celebrities and influencers are quiet when kuthethwa ngezinto ezidla umzi, it's because they are part of the problem. Ndanditshilo ngenye imini. Now, what really makes me mad about this entire thing is the fact that indoda yakho uyayazi ba yenzani man. Umvuma umazi. In fact, uya usazi into kubana uligintsa. Ne? But ke ngoku sithi mos icebo lokuzityisa umvubo kukuzoselisa. You then pretend like awuboni for as long as you get your allowance, for as long as you get your luxury cars, for as long as you get your designer bags, for as long as you get your mansion, for as long as you travel to Europe 5 times a year, first class. For as long as uhamba uyonyantsula nje randomly emini phi Diamond Walk uxhakazele izibags ugqiba usifotele. Now, what disgusts me about it is uyayazi ba yonke le mali imali yenyembezi zabantu namagazi. Masiphume kwayamagazi ke mhlawumbe sithi imafias bezixabana yimali yabantu abangathathi intweni. Guys, umuntu uyamazi umuntu wakhe xa ene contracts angadeliverisha kuzo ube sinikwe ngumasipala. Uba avula indlela afaka amanzi service delivery leyo. Aqhubana yenze lonto amkele millions. Who gets to suffer? It's not a person ohlala ku-affluent suburb. Ngabantu bakuthi who need landlela, who need lawo manzi, who depend kwezankonzo. Uyayazi into yobana umuntu wakho benikwe contract to deliver food ezikolweni, ezilokishini okanye ezilalini. Afumane a lot of contracts zala mali. Ungafiki ukutya esikolweni. Akukho accountability, akukho nto ezawulandelelwa, itshone emboneni ingabonwa kubani olambayo. It's not kids who go to Michael House. Ngumntwana ube depende kula meal ngalamini. You know ba umuntu wakho u-implicated ku-corruption yazizibhedlela. iThembisa is just one of them. Akuzozibhedlela ku-medi clinic eziya sithetha ngazo. Zizibhedlela zabantu bakuthi who depend kweza zibhedlela. Ithathwe imali, izi-resources ziphelelwe, kungafika i-treatment, bahamba ogqirha because kune-staff shortage ababhadalwa. You know exactly what your people do, la madoda wenu. But because ni morally bankrupt, ngolona hlobo ningcolile, you'd rather keep quiet and you'd stay. Nalamaginza wenu, nisazi into kubana abantu abaxhatshazwayo ngobani, and you keep quiet xa sithetha nge-corruption, you keep quiet xa sithetha ngomkhwanazi, nithi chwa empundweni zikatoki. You have known all along. And I really hope into kubana you all get outed, because also ningumzekelo ombi kwabantwana abakhulayo ngoku. Kids are suddenly under pressure, instant gratification, because bayibone kuni. Nobody still honors into kubana makaye esikolweni. Ewe siyayibona imisebenzi inqabile but imfundo sozibe out of fashion nanini na. But abe esikolweni aqale phansi umntwana abone ivalue ekwakheni ubomi bakhe. They have lost all of that because kaloku nebela bona nefamilies zabo abantu abangathathi intweni niphinde nizothini nizofront akwalapha kubo kuba qhayi ke mna ndithenge iPorsche. That makes me sick. That is what makes me sick ngayo yonke lento siyibonayo kwezi commission zivelayo. And your celebrities and your influencers andiqali kutsho ngoku ndiyatsho kwakhona bathula because isandla esikutyayo ngeke ukwazi ukusiluma, esikutyisayo ngeke ukwazi ukusiluma. They are beneficiaries of corruption. That's the truth. And they know it. They are beneficiaries of corruption. Basazawuvela one by one, one by one, one by one. And then you'll get to see into yobana nyani, society doesn't need superstars. It needs role models. And that's what we lack. They are morally bankrupt ngolona hlobo for as long as betyiswa kumandi kubo. And that should worry us. If those are the people, anytime, look at ubanban, then that's a problem. God blessed me. Oh, look at God. Nyuka nyot ndoni. Selagas ndini. Because you know exactly by imali yamagazi nenyembezi zabantu abantu abangathathi intweni kuthatha imali zabo gqunyuzwe kuthini basokola abantu bakuthi. That's how amaginza kaloku make their money. Mostly through tendering system. It really makes me mad.